Bokajan Police Station kaparlo Lakhijan anong Ehum dang krehini ahem konglong kachingkoi. Phaikoni ni phainar kep arni Bokajan Police Station kaparlo Lakhijan pu adimalong Ehum adang krehini ahem konglong kipapri gajok adu kikigalong ahir ingtang pen kachingkoi phit. Labangso ahem konglong dilai parbat cement factory along pen mesin lapen ingchina hormo kahino. 300 के जोदामजी पुके दाम्बो mahutsi Bokajan PS kaparlo Lakhijan Chris Jyoti Church Araidur keke kalong kepadam kepa prapik lapen men aprang pen Ehum gari ke bang pen pake kone dera jok ahir ingtang lapen hidianat jingkoi phitlo pusi birta riptuno bonta kopai ki me katewa ramoni ratu apran jok jitputa birta riptuno ahem konglong alakhalaki AS 01 DD 779D pusi pangthekwa Hanjang lang sopen, Jameson Teron apen, Trisonik Thay, Karbi Daily News.